El pato fake. Entonces esto es el pato fake de la izquierda en la Ciudad de Madrid. La decía el otro día que era una izquierda triste y amargada, una izquierda que siempre está en contra de todo lo que se hace en Madrid, que no quiere que se haga. Lo que no suponía es que podían llegar a mentir de esta manera y que podían incluso subir fotos de un pato que, como se ha podido comprobar, no murió como consecuencia de la mascletá. Pero ya solo le queda agarrarse a la mentira. Han pasado de la tristeza y la amargura a la mentira en la Ciudad de Madrid, han desconectado de la realidad social y, por tanto, yo sí que le pediría, desde luego, que pidieran disculpas por el pato fake. Que no hace falta la autopsia, alcalde. No hace falta la autopsia. Está claro que el pato, desgraciadamente, estaba muerto antes de la mascletá y, por tanto, yo lo que le pido a Más Madrid y al Partido Socialista y a todos los que han hecho este pato fake, que pidan disculpas, porque cuando se miente de esta forma, lo mejor que se puede hacer es reconocerlo y pedir disculpas a todos los madrileños.